Akuluakulu, munthu ne ndachena, mwaona amene ndacheneramo. Koma za jezizi bwanji tikambe pamapeto pa programu iyi mwansangala ndi mwachimwemwe. Kulikonse kumene mukuonera Mibawa Television, ndikulandireni programu imeneyi ya Nyambwali, Nyambwali Sports, programu imene imabwera Lachitatu lina lililonse pano pa Mibawa Television. Iyi ndi programu imene timabweretsa nkhani zokhuza masewero ana aliwonse mdziko muno, ndi timawatenga eni wake amene zikuwakhuza nkhanizo nkuwabweretsa muno, ndikukamba nawo nkhanizo, nkuwafunsa mafunso awiri atatu. Koma programu iyi ya Nyambwali, Nyambwali Sports timakupasani inu oonera kulikonse kumene mukutionera mpata otenga nawo gawo mu programu imeneyi. Programu iyi si ya ife, si ya ife kumibawa, si ya ine, koma ndi ya inuyo amene mmakonda masewero a mpira wa miyendo. Ndikudziwa kuti ena amene mwangondiona chonchimo mwadziwa kale kuti nkhani yake ndiyokhuza chani. Kuipatsa moto maule Nyasa Big Bullets ili ndi masewero ofunikira kwa basi, masewero amene amatha kuyika dziko lathu lino la Malawi pamapu, amatha kuyika dziko lino la Malawi pamapu. Nyasa Big Bullets ili ndi masewero ovuta ofunikira amene inu ndi ine tikuyenera kuipasa molalo maule. Ine dzina langa ndi Mphatso Chakhaza. Mu studio muno ndili ndi wapampando wa masapota a timu ya Nyasa Big Bullets, Astoni Mwamadi. Mmene ndimayankhula nawo foni chakummawaku adanena mawu onena kuti Simba ayipweteka, akuti Simba tiyipweteka. Kodi maule mulipo? Ayayi, pa Bingu National Stadium tatiyendi pamenepo tikazazane, tikayipase molalo. Ndiyeno tikupaseni nthawi, mpata onena kuti muyimbe mafoni kunena chilichonse chokhuzana timu ya Nyasa Big Bullets pamene kumana ndi timu ya Simba. Komanso tikupatsani mpata oti mupange line up yonena kuti mutakhala ngati Kalisto Pasuwa, kodi mungakalowese motani masewero ndi Simba Loweruka likubwera lino? Nambala yake ndi 0 ma 9 okwana 4 10 2 2 4 imene mukuiona pansi pa screen. Koma ena tikudziwa kuti mmafuna kutumiza ma SMS kapena pa WhatsApp, mutha kutumizira nambala yake 0 ma 9 atatu 560 607 imene mungotumiza uthenga wa m'manja kapena pa WhatsApp, ndekuti tiyankhulana. Ndakulandirani kale, tiwalandire wapampando wa maule. Paja mayimba nyimbo ti maule popita mutitenge, maule popita mutitenge. Mutitengadi koma? Kwambiri kwake, molalo uli hai. Kuke kuchipanda inuyo. Ndaita kuchoka so kulilongwe kubwera ku Blantyre. Mwachokera kulilongwe? Program ya Nyambwali, Nyambwali. Program yake imeneyi. Kuipatsa moto maule. Yosangalatsa, amala ambiri amayionera. Kwa basi. Ndeta bwera ati zapange program imeneyi. Iya zofunikira kwa basi. Ndithu. Kulilongwe makasaka uti mwampeza uti. Sing'anga wake mwampeza uti. Bullets imadalira Mulungu. Sing'anga wake tampeza Mulungu. Anyono. Mmakhala ku Blantyre. Lero Lachitatu mayamba kalondera Bingu National Stadium. Timu ikutraina kulilongwe. Oh, timu Ine ngati ikutraina. director of supporters, ndikuyenera kukhala limodzi ndi timu. Ndiye ndinali ndi timu. Koma ndabwera ifoti. Kodi tikamapita kulilongwe, tikamadusa Ntcheu, mbali yako ndi ku Mozambique. Simunangoolokera kukumana ndi wina wake kumene kuti Ndebwe nation team ya Mozambique ikumatenga chikho. Nation team ya Malawi ikumatenga chikho. Izikukanika ifwa chani? Simunakhote ku Izikukanika Mozambique. ifwa chani? Nangokufunsani kuti bwezi nation team ya Mozambique ikutenga chikho. Nanga sitikupita ku Mozambique, bwezi ikutenga chikho. 1-1 imeta draw ija. Ta draw Malawi ndi Mozambique. Mozambique 1-1. Ndiye bwezi pamene pajapo Mwina, Mozambique itatenga. Nangasinde kuti mwina tinagwisa ntchito munthu mmodzi mwina wa ku Mozambique komweko. Aya, ati timadalira Mulungu. Nyasa Big Bullets ndi timu yoti simapanga za mankhwala. Simunanyamule miphika yayi? Ayi, palibe. Ndesi bwezinso tikudraw, bwezi tikumangowina Super League ija. Apa tadraw magemu angapo. Simunaluze ili mu Super League. Sitinaluze. Kula Nyamata Pasuwa ndi katundu. Kuti Pasuwa ndikuti ndi ndimphunzitse? Ndikuti muona siku lake ndi Saturday. Saturday muona zimene zitachitike. Fukwatu Kalisto Pasuwa amene tikunde nayo amakocha a timu Chicken Inn ya ku Ijeni, ya ku Zimbabwe. Iyo amakocha ndikuti ndi ntondwe? Ndi katundu, Pasuwa ndi katundu. Inuyo mukuziwa chibwerere Nyasa Big Bullets simmaipasa mpata. Ma players amene anachosa ndi amene anatenga. Koma ukaipanga timu ija ndikukhala timu yokuti wina aliyense samembekezera. Olefe tinampasa nthawi kuti first round. Tikhoza luza magemu mwina tilimbikire second round. Munkaziwa? Mumaziwa? Tinampasa kuti uku kuti tikhoza luza magemu. Koma second round tizabwera. Koma kuku tizabwera. Koma tamuona uchokera ku first round yomweyo. Mpaka na second round. Mpaka panonso tungophulisa ndiye pasuwa ni machini. Akuti mwina ena matimu amanena kuti matimu mwina sapanga nawo zinazi. Ati mmapanga ndinu masapota. Timaona mu ground muja. Simunazale muzina zake ground. Ndikuze mbali wanga sapota. Tini masapota osiyana-siyana. Pali masapota zena amadalira Mulungu. Pali masapota zena amadalira zikhulupiriro. Mbali zonse. Koma inuyo ngati director wa masapota zikhulupiriro zili kodi kuti anthu kumazikhulupirira kuti zimachitikadi masapota mukamayimba pamenepo pa stand mumakhala kuti mwadziwa kuti I think kaja tazala kaja. Aya mpira ulibe mankhwala mbale wangu. Anyono musatinamize. Kwa munthu wokhulupirira. Mpira ulibe mankhwala. Ndakupasa an example. Ku Nigeria kumachuka ndi mankhwala. Kwa Nigeria imanguluza. Tizitenga chisanzo chimene ijacho. Koma popeza ndife anthu. Ndife anthu osiyana-siyana. Ndiye china iso chimene chimabwera munthu umatha kuchilandira. Ngati ineyo mtsogoleri. Ngati pala anthu ena ake amene akufuna kupanga ndi mbali yawo akuyenera kupanga. Inenso ndi ndizodalira zanga. Ndimadalira Mulungu ndi mbali yanga yondidalire. Bullets timu yaikulu ndi anthu more than 6 million. Sikuti onse angangokhala kuti osakudalira Mulungu yayi. Pala anthu ena. Amadalira so Wanderers Silver chimozimozi. Muzaona siku la game anthu akagona kuchani ku stadium zinthu zopanda phindu. Zinthu zopanda amakagona di? Zongo zivisira mbiri amakagona. Amakagona. Koma ati chimakhala chili chani. Ndithokoze ma supporters a Nyasa Big Bullets nkhani ngati imene iyi inkachitika mbuyo mkoma panopa. Adasiya. Ayi panopa palibe. Muti ku Bingu leroli kulibe munthu amene agone. Palibe. Friday palibe munthu amene agone. Palibe. Mubwere muzajambule palibe. Tikakayendera pa Bingu sitikapeza pena pake. Anthu amakhapana ku stadium ndi zikwanje usiku. Zimachitika zimenezo koma panopa palibe. Clean football. Na game ya Wanderers ndi Bullets imene inachitika. Ya 3-3. Tinapita meja timacheza. Nathokoza anzathu Wanderers. Anachoka mwachanguta ife tupita kugona ku nyumba. Sana londele. Ifeso tupita kugona ku nyumba. Mumpira mufunika muzika nkhani ngati zimenezo. Anthu amakumba stadium kuononga artificial ija kuikumba kumba imene ija atakuika mankhwala zinthu zopanda phindu. Mpira ni mmene mankhwala sagwira ntchito kumpira. Palibe. Mankhwala sagwira ntchito kumpira. Mukuti olo titati titenge asinganga folo game ya Simba iyi tikayichinye. Inuyo ni mboni mankhwala sagwira ntchito kumpira. Zinthu ngati zimene zijazo timangochedwa nazo. Ena kuti kakutenga mikozo, ena mafuta angu. Timamva kuti ena chani, zinthu zimene zijazo ndi zongopanga. Ma players na amene amamenya mpira. Ife supporter na amene tutenge. Chifukwa chokuti akanakhala zoti mankhwala amagwira ntchito, last year timamenya ndi Amazulu, Anyasa Big Bullets ndi Amazulu inatichinyatu pa Bingu. Ndekuti inatichinya pa Bingu. Ifeso kwawo tinakaitani. Inatira draw. Inatira draw. Go aggregate nawo inayo 3-2. Ndekuti sagwira ntchito deti. Sagwira ntchito. Tinawina. Munawina. Kwa Amazulu tinawina. 1-0. 1-0. Kuno anatichinya. Ndiye tinakali timapanga mankhwala ndeti kuno kuti tinakawina. Zimene zijazozera mwa usogolo wako na dibako Fleetwood haiya kulibe zija. Timangofuna tipange clear nkhani yokhuzana kuti akuti mapale izi zogwiragwira zotenga mikozo kukozera pa golo iwo maule sapanga. Ndipo masewero amene akubwera ndi Simba iya simukamuona munthu akukodzera pa golo, simukaona munthu amene akukodzera mu dressing room. Maule sapangana. Tibwereno tsopano ku nkhani ya masewero ngati masapota kumbali yanu mwakonzekera motani kukachemerera timu yanu. Funso ili ndafunsa chifukwa chonena kuti posachedwa apa mphunzitsi wa timu ya dziko lino Mario Maranika akuti Malawi sidachite bwino chifukwa chokuti ochemerera simudayipase molalo timu, zimene zikusonyeza kuti ochemerera amatenga gawo kuisapota timu kuti iwine. Timanena pa Chingerezi kuti supporter ndi player number 12. Ngati maule mwakonzekera motani, mukuikonzekera motani akuzayipasa moto timu yanu pamene kumana ndi Simba yochokera ku Tanzania? Ambala wanga molalo li hayi. Mudziwa ti kuzera mwa usogolebe wa achina Fleetwood Haiya. Tinapanga zinthu zoti tinakhazikitsa mazoni. Dziko lonse lino la Malawi tayenda, takhazikitsa mazoni kumene kujako kuli ng'oma, kuli chani. Vuto limene ndi timu yathu ya Nyasa Big Bullets, mwina Wanderers imatiposa, ndikukamba panopa masupporters akumva, chifukwa tili tikangona ti mwinake timu yathu yachinyidwe chimodzi, timakhala ndwi, pomwe matimu enawo olo timu ichinyidwe amakhala akuliza morale. Koma izizi takaphunzitsana, morale uli high. Nsanje tuchitipa kuti mukayang'ane matikiti, mwina mwake asala pang'ono kutha, amene akuchedwa mwina mwake apezeka kuti sakalowa. Ndi ndapemphera agule matikiti, morale uli high kwina kulikonse, tagwirana manja Malawi yonse. Mwagwiritsa ntchito njira zanji zokuti anthu akabwere masapota tunde amazaza masapota? Tikaona chibiafra chija, mukangochinya chigoli, mwakambapo kuti muli ndi vuto limodzi loti mukangochinyisa chigoli makhala ndwi. Mwauze zotani kuti akapase morale timu yanu throughout game yonse? Ndikuwapempha ma supporters, 90 minutes tikakhale tikusapotera. Munaona game ya reserve, zimene zinachitika pa stadium. Wina aliyense anasiya kuipatsa chikhulupiriro kuti chija mwina anthu anayamba kugenda, zimene zisali zinthu zabwino. Kumapeto timu inapezeka yatani? Yawina. Chinthu ngati chimene ijacho, tapembe masapota kuti tikakhale tikasapotere 90 minutes, 90 minutes tikusapotera, tisakakhale. Tikayimbe nyimbo zathu zotamanda zija, nyimbo zathu za maule, tini nyimbo zambirimbiri, tikakhale tikuyimba, tikuzuka, mwina tikuomba m'manja kumene kuti timu yathu, ma players aja, ife ndi masapota number uje player number 12, tikuyenera zimapanga ma player kunja kwa ground, iso ifenso tikuyenera kumatani? Kumapanga. Ndenda apemphe Mapalestina kuti tiyeni tikasapotere, tisamvereza anayo akuti akakwera simba. Kodi anayo akuti akakwera simba? Leo nakasanga ndinakhala wapa ati akakwera simba, asokesa mkanjo wawo wa simba, koma tisamvereza iwo aja. Simba semavale dandwaiti. Akuti asokesa mkanjo wawo wa simba, ndiye ifeyo ngati Mapalestina tagwirana manja. Kodi ndekuti kukakhalanso aganyu? Kwambiri, mpira wamakoma ndi aganyu, tikuwayitana aganyu abwere. Aganyu ake am'Malawi muno kapena aku Tanzania? Achinayona kuti akubwera, sitikuziwa ati achina Kingi akwera chani. Achina Dennis Chisulo, Chisulo. Achina Dennis akwera chani, koma tikuwapempha kuti abwere ku stadium chifukwa choti tikuyimira flag ya Malawi. Inu mukadakonda kuti amenewa akwere iti? Mukadakonda a Mighty Wanderers, a Silver, a Ten Stars, Kamuzu Barracks, Sebo, akwere timu yanji? Ineyo yawo ni maganizo awo. Koma inuyo mukadakodwa. Koma tonse tingogwirana kuti ndife Amalawi. Anzathu Wanderers sanga tikwere, ndochepa, mwina achina Trouble, amene amatha kuzitsatira ndi amene angathe mwina mwake kutikwera. Ndakumananso nda Wanderers angapo kuti tikufunirani zabwino zonse, koma achina naye akuti sangakwere chani? Sangakwere Nyasa Big Bullets. Ali sizingatheke. Akuti sizingatheke, bambo ake azuka. Ndiye amenewo akakwere timu imene akuifuna, koma tonsefe ninguapempha kuti tiyeni tibwere mwaunyinji ku Bingu Stadium. Anyono, kodi Wanderers itakhazo kuti ikumenya ndi timu inake yakunja, inu ngati supporter wa Bullets mungakwere timu yanji? Ine ngati supporter wa Bullets ndingakwere yakunja. Yakunja? Ndiye musade nazo, musadane nawo ayona akwera Simba. Simukudana nawo, eh? Sindikudana nawo. Koma Ndi abwere. wawo. Ine Wanderers sindingasapote. Kuti zinafuta zitatu Wanderers sindingasapote. Sindingasapote Wanderers, koma ndapemphe kuti abwere azaonere mpira wabwino, azaphunzire mpira wa mpungampunga. Siku lake ndi Saturday. Ndiye ndapemphe anzathu Wanderers, a Silver, akwere timu imene akufuna, koma abwere ku stadium kuti azaone. Kochomalizira, mayi wathu ni mmodzi, Malawi. Malawi. Ndiye palibe kupanga ziwawa chani, tonse mumpira muli kuluza, kuwina, kapena draw, zonsezo zimatani? Zimabwera. Ndimapereka example, akundipanga interview nake, titapita ku Comoros. Makamenya ndi Fomboni. Ndi Fomboni. 2015. 2015 tinayiphulisa Fomboni. Ya, titabwera kuno, tinadrawa, tinazapitanso kuchanuku. Nde mumpira mumakhala kuti mumakhala zinthu ziwiri zimene zinthu zitatu zimene tiziziyembekezera, osafumira. Tikhoza nditenge example, kuluza kuno, kupita kwawo tikatani? Mukachi. Tikachinya. Inu anyono, mukakhala masapota, inu director wa masapota. Masapota mukumalimbikisana zotani pamene mukumana ndi timu ya Simba? Mwina nkumakhala ndi mantha kuti akuluakulu ndi timu yathu imene ilili, ndete kayiona ndi timu ya Simba, awatu azati nyenya awa. Wankujatu paja tinakafika finals, ngati mukumbukira. Ku CECAFA. Tinakafika finals, palibe timu ina iliyonse imene tikuiopa. Simba simukuyopa? Player wina samakhala ndi miyendo iwiri. Anyono. Kunonso miyendo iwiri. Anyono. Palibe amene tikumuopa. Ku Simba kuli achina Pepe Osumane. Ani miyendo ingati? Amene adawina chigoli Amaluza mu cha ku chimwene. AFCON chichi. Kula china Enoch Inonga, kula china Peter Banda. Peter Banda ni mwana wanu. Inu simukumuopa zimene kuchita Peter Banda? Ayi, sitikumuopa. Ni Kula china mwana achina ni Hassan mwana Dilunga. wathu. Kula china Hassan Dilunga. Kumeneko. Kula china Yusuf Valentina ali kumene ku Simba. Sachi bwana atu. Sachi bwana ni maplayer kwa ndi timu yayikulu. Simukuopa ayi. Kunoko Nyasa Big Bullets ili pa namba chani? 1. Ukoko kwawo kwa ligi yangu yamba kumene pa namba Ili pa 2. namba chani? 2. Ili pa namba 2. Ndiye timu ya mphamvu ni chani? Tikatengera performance mwina ma game 5 amene amenya Nyasa Big Bullets, Bullets yapambana katatu, yapanga draw kawiri. Ma game amene amenya chani for the past 5 games. Simba yamenya ma game amene amenya 5 games ya wina katatu, yapanga draw kamozi, yaluza kamozi. Ikusonyeza kuti Bullets ni imene ndi upper hand. Chimene mukulimbira mtima? Si chimene chimene tikulimbira mtima, tikulimba mtima mmene ilili timu yathu. Tili ndi chikhulupiriro kuti china chilichonse chimatha kuchitika. Ana aja akangogwirana umakhala mpira kuti sabwerera mbuyo. Nde palibe china chilichonse choopa, kaya kuli achina Pepe, kaya kuli achina ndani. Ifeyo ndi 90 minutes tikufuna kuti tikaphulise basi. Mwina mungobwererako mbuyo pang'ono, timu ya Nyasa Big Bullets yakhale kutenga nawo mbali mu mpikisano wa CAF Champions League mdziko muno. Yasewerapo ndithu ndi matimu akuluakulu ena amene mukuwadziwa, china Gor Mahia, Inyimba, kuli matimu ngati oti ena Fomboni, matimu ochokera ku Ghana, ku Uganda, ni matimu ambiri amene Bullets yamenya nayo ochokera ku South Africa. Ngati tikumbukira bwino, mu chaka cha 2004 timu ya Nyasa Big Bullets mwina mu mpikisano umenewu idachitako bwino kufika ndithu ma group stages imene idakumana ndi timu ya Inyimba, matimu ngati Orlando Pirates adakumana nayo, matimu ngati Zanaco yochokera ku Zambia, Orlando Pirates komanso Villa SC yochokera ku Uganda ndi matimu amene adakumana nawo mu 2004. Timu ya Bullets idachitako bwino kukatulukira mu group stages, koma mwina mzaka zinazi yakhala ikumatulukira ndithu ma preliminary round. So pano ulendo uno kodi zikhale zikuyenda motani? 2000 timu ya Bullets idatulukira mu preliminary round, 2004 nimene ndanena kale kuti idatulukira mu group stages, kuyamba za 2015 idatulukiranso mu preliminary round, 2018, 2019 yakhalanso ikutulukira mu preliminary round. Last year ndi muja ndithu Amazulu idatichita chipongwe kwawo kayigonjetsa, koma kuno nkuzayimenya pamene kuno ku Malawi idazatichinya pa Bingu National Stadium, masewero amene adathera 3-2 on goal aggregate. Nyasa Big Bullets ikumana ndi Simba FC Loweruka tikubwera, kenaka sabata inayo izakhala ikupita ku dziko la Tanzania. Chosangalatsa nchonena kuti ku Simba kuli player amene wasewerapo timu ya Nyasa Big Bullets, Peter Banda, amene ndikukhulupirira kuwauza ndithu achina Pepe Osman kuuza kuti ayi, Bullets imatere, Bullets kulimba kwake ndi apa. Azakhale masewero okoma zedi. Tikucheza ndi Stone Mwamadi amene ali director wa masapota ku timu ya Nyasa Big Bullets. Posachedwa apa tikhale tikutsegula malaini athu ticheze ndinu masapota kuti masewero amene ndi Simba ndofunikira motani, nanga ngati inu masapota mukuwakonzekera motani. Pano sitingakambe za technical kuti ayi maplayer akonzeka motani, sitidabweretse mphunzitsi wawo Kalisto Pasuwa. Ndikukhulupirira kuti masiku akubwerawa akhale akutidziwitsa kuti pa ground nanga zikuyenda motani. Apa tikukambirana za ife masapota. Player number 12, ine ndavala jezi ya Maule, kuipatsa moto Maule. Cholinga chake ndichonena kuti Maule akunyamulira dziko lino la Malawi. Akamapita kumeneko kusimba amanena kuti Malawian team. Nde ena tiyamva kutero kwa nyono ndikamayenda mawa wa Bullets ati ndavala andona ndavala. Ndipo ineyo ndimadziwa kuti niyo nda Wanderers, koma lero ndikutengani, lero ndikusainani mukubwera ku Bullets. Ndimadziwa ndinu a Wanderers, Anyono, koma lero anakuza ndani? ndikutengani. Oh, komanso ndikuthokozeni. Anyono muli ndi anakuza ndani? ukadaulo chifukwa jezi yokhayo imene mwavala mwazipangisa kuti ndinudi mumalikonda dziko lanu. Koma ndi jezi yabwino basi. Ndi jezi yabwino. Mwandipasa jezi ndikuziwa. Ndauzenso masapota, majezi alipo ku Lilongwe. Abwere ndi 20,000 yokha, jezi yabwino memukuyioneramo. Mmene tachenera ifeyo panopa, taonani tili pa standi muja tikuyipasa maule mapale. Nyimbo ija timwachani, maule popita munditenge, maule popita munditenge. Mwanayo aye, mwanayo waonesa mwano, mwanayo aye, mwanayo waonesa mwano. Program yake ndi ya Nyambwari Sports pano pa Mibawa Television. Pompano titsegule malaini athu timve kuchokera kwa inu masapota amaule kuti masewero amenewa amene tikumana ndi timu ya Simba mwakonzekera motani ngati inu masapota, komanso mwina mukufuna mphunzitsi Kalisto Pasuwa atazalowesa line-up yotani. Mupereke line-up inuyo masapota, mutipatse line-up kuti atazayambisa iyi ndikotha kuona kuti zitha kuzakhala bwino. Pakhomo akumbutseni ya Malawi kuti ndi ndalama zingati munakamba, ndinakumvani munena kuti matikiti pakadali pano asala pang'ono kutha. Zona zake. Panopa tikiti ndi 3,000 kwa munthu amene akalowera pakhomo ndi 4,000. Ndiye chachidule njira yabwino ndikugula tikiti ya 3,000 kuti one pin yo akutamwera mazi, komanso itha kukwana ka transport yetu. Akupezekera kuti matikiti amene matikiti ayika malo mwambiri kuti ndikakambe panopa ndi malo ambiri kwina kulikonse mpaka kunzuzu kuli matikiti kumeneko. Ndiye matikiti ali pena paliponse. Kumbali ya security ngati inu masapota pa Bingu National Stadium, mwakonzekera motani kuti muzaonetsese kuti muzasunge bata ndi mtendere? Tisanamepo apa ngati timu isakuchita bwino masapota ena amapsa mtima, ena makhazo kuti abwera kumene kuja amwankalabongo, suta zosutasutazi. Muonetsesa bwanji kuti chitetezo ndi chokwanira chonena kuti pasazakhale kugenda kulikonse? Balo wanga security ndiyo kwanira. Ndi mpembe pale Palestina ngati alibe ndrama akhale ku nyumba aonere mpira. Zokasokoneza ku stadium zimene zozo zimataka zione ndi zake. Panopa mpira unasintha mmene mukuona amene kuyendera mpira, ndi security ndiyo kwanira. Zambiri za security simmakamba pagulu, koma kuli security anthu abwere ndi mabanja awo akaona mpira wabwino akachoka azikabwerera. Chabwino, tiyambe ndi director wa masapota tsopano. Inu ndamene muyambise zonse kupereka line up yonena kuti inu mutakhala ngati mphunzitsi muvule udirector wa masapota, muvale no kukhala ngati mphunzitsi wa Nyasa Big Bullets kuti iyi timu iyi ndifuna izalowe tizayiumbuze Simba. Ine ana oseo ndi anga ndi silingakambe tasile masupporters akambe ineyo iya ichea ineyo mbali ineyo silingakambe likumbuye atamenya wakuti ndoti mwina sokoje apapa akutani akuonera nde izizi tasile masupporters kuti niyo sikuti ndi mmene ikaloweyo inuyo mutakonda kuti ineyo ndi ana athu aja ose aja ndabwino komano timu yanga itakati yakalowa iyi. Ayi sindinena zimene zozo tisile koche zimene timanena panopa zimapita mmaku standi a director ananena zakuti lero chifukwa chakuti ndiye nkhani ngati imeneyo. Kuti mutanena line up apa pande kuti ikakalowa yosiyana tasile ma supporters akambe ine mbali imene ndisakambe. A director akana, a director anu ama supporter amaule akana kuti ayiwo sachula yaya. Koma inu muli ndi mwayi onena kuti ngati maule kodi line up yanga ningayipange imota. Tifuna tipange interact. Ngati nakale kuti program iyi ndi ya inuyo leloli ndi ya inuyo masapota amaule. Ngati kuli aganyu ngati ayona inunso mutha kunena line up yanu ya Simba kuti iyayi Bullets tikayumbuza. Muli ndi mwayi sikuti tapangiratu kuti musapote Bullets iyayi. Awo ni maganizo anu. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni madzulo ano. Kunzimba. Mwakwera Simba? Sha. Oh, mufuna Bullets iruze. Tathokoza kwa basi kuchokera kuzimba. Iya izimatha. Iya itanyadira kwa basi. Chabwino. Akuti amene wakuti akwera maule. Ndipo amene ndifuna. Iya akwera simba. Amene ndifuna abwere. Abwere. Amene abwere tikachitise manyazi. Imene ikakanga ti training yozakwapulira iwo. Oyizakanga training. Yeah, ndi amene ndifuna. Anyono tingomwerako madzi pang'ono tibwere ndithu tikabweranso atipitirize kucheza ndi masapota inu amene mukutionera pano pa Mibawa Television. Ena mutikudziwa mukuonera kuchokera pa Facebook page, ena muli makumu madera osiyanasiyana. Tingopumako pang'ono tibwerenso posachedwa. Ngati mwangotsegula kanema anu kumene mukuonera ni programu ya Nyambwali Sports, programu imene timakamba nkhani za masewero zosiyanasiyana koma timawatenga inu wakewo nkuwabweretsa muno. Lero tukamba za maule, tatenga masapota amaule nkukubweretsani pamodzi kuti masewero amene tikukumana ndi Simba loweruka lino mu CAF Champions League tikuwakonzekera motani pa standi, nangano zizakhale motani. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera, tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni madzulo ano. Maule akumana ndi Simba inu ngachani? Mukuru ndibona kwera Simba. Mwati ndinu achani? Amaite mukuru Wanderers. Oh, mwakwera Simba? Rakwera Simba, kufuna tikepambadze 5-0. Simba yakachinye Bullets 5-0. 5-0 zunyirira mabingu ndipo lili konko. Mukunama atu inu sizikatheka zimenezo. Tuzikatheka akayimba amene wachokweza. Inu mukunama kwa basi, ife maule takonzeka kwa basi. Ayi kulibe sokozeka kulipo alupevuka ndi ana alupevuka. Inu kuli baba tunde. Zabwere mwa unyinji. Ife tikwafuna iwo kuti tikachitise manyazi. Ati mubweretu. Tukamenya training. Iyo tina kuchinyana aja anali mapenati ana kuchinyani Babatunde aja. Ana kuchinyani Babatunde anali mapenati. Tukuita nani mubwere mwa unyinji. Zikomo kwambiri tikunyadira nufika kwanu. Okay. Zikomo. Ati akakupambazani. Atakatipambaza. Akakupambaza. Waganyu ndi choncho. Waganyu. Waganyu kumasalu zatu. Akaluza. Akaluza. Chifukwa kungoluza apapa zoti FDH Swahili pera. Kungoluza apapa zoti Asimba akaluza apa ndekuti Asimba akuimira Wanderers. Yeah. Tufuna tapambazire limozi. Ati kupambaza. Ati kupambaza. Tufuna tapambazire limozi amene. Okay, namba lake ndi mene mukiona pa screen yo ngati mungatiimbire foni tiyankhulane kaya mufuna kuyankhulana ndi Anyono nkhani yokhuza na masewero a Bullets komanso ndi timu ya Simba. Apa tiwerengeko mauthenga angapo amene atitumizirako anthu Anyono akuti kuipatsa moto BB ne Precious K Leiden maule libwino koma tingopempha kuti pasuwa akonze osewera kumbuyo chifukwa timu iyi imafunika idzikwanisa kuchinya komanso kudefenda. Simba ndi timu yabwino kwambiri komanso ili ndi anyamata odziwa ntchito yawo. Ife tingoifunira zabwino zonse tikakumana ku Bingu National Stadium komweko maule moto kuti bu. Tathokoza inu Precious K Leiden amene atumiza utenga wa manja. Anyono akufunirani zabwino. Ayena apereka lineup imene angakondwe kuti Kalisto Pasuwa akakondwe. Akuti pagolo pakambe Richard Chimbamba, Gomezani Chirwa, Precious Sambani, Isaac Badu, John Lanjesi Nkhoma, Macferran Ngwira, Henry Kabich, Patrick Mwangulu, Babatunde Adopuch komanso Wirad amene wasanalembe zina lawo apereka lineup imene akadakondwa kuti Bullets ikayambise masewero kumana ndi Simba. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Chonde timapempha mobwereza kuti ngati mufuna kuti timvane mu studio muno, muimbe foni kenaka ndikutalikana ndi kanema wanu kuti timvane bwinobwino. Akuti ine Martin Nkonda from Dwangwa Nkhotakota. Pagolo pakambe Chimbamba, kumbuyo Gomezani Chirwa, Simbi Lanjesi Sambani, Wiradi Idana Mwangulu Lanjesi kusogolo Babatunde komanso Anthony Mfune amene wanda Martin Nkonda. Mukumva ma line up chair? Ndikumva. Inu mwakana ndikupereka. Kuteku ndi zinthu zabwino unyasa Big Bullets kumafunika zinthu zimezi. Awo ndi maganizo awo. Komanso coach imene anenera kuti akuonera program iyi. Akutolaponso china ndi china chimene angathe kuonjezerapo. Chabwino. Timve nawo. Mwaswera bwanji? Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Hello. Zikukhala ngati zavutirako pamenepo. Chonde ngati mufuna kuti timvane bwinobwino muzitalikanako ndi kanema wanu, muzitimvera kuchokera pa telefoni. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Hello. Hello. Zikukhala ngati zikuvutira. Tikulandira mauthenga ochuluka kwa basa. Mauthenga akuti maule tikuipatsa moto. Ine Hastings kuchokera ku area 25 kulilongwe. Ena pa ku Machinjiri area 5 akuti ife asimba tikayumbuza timu ya Bullets ikumbukire zimene adayipanga inyimba 6-0. Akuti mukumbukire zimene inakupanga ni inyimba 6-0 timu yochokera ku Nigeria. Mwaswera bwanji? Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera kunoga inu. Taswera tikudziweni mai wanga amene pamene mukuimbira foni madzulo ano. Ine mai Jackson kuno kumano DT. Maule akuti bwanji maule. Maule. Maule popita atitenge. Maule popita mutitenge. Moto. Tikiti mwagula kale. Tikiti mwagula. Ya indathokoza kwa basi mai wanga poipatsa moto maule madzulo ano. Fire. Ya indathokoza kwa basi munthu wa mayi kuchokera ku Blantyre kumanyowe. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni. Chonde timvere kuchokera pa telefoni. Hello. Zikukhala zikuvutirako. Mauthenga kubwera ochuluka apa. Tiyankheko foni imodzi kenaka tiwerengeko mauthenga. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Taswera. Mayunisi yakangati apanga njiru. Maule programu iyi ndi yanu kuyambira nthawi ino mpaka na 8:30 tifuna ndiyankhulane za masewero amene ikubwera maule akumana ndi timu ya Simba mu CAF Champions League. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni. Azwelele kumangoji kwa azwelele. Yapiriza nao na chia sisi chia umajita inu. Alhamdulillah tusoele soni. Maule tuwapatsa moto motani. Maule tubatulu ni mofaya tuzibeli masika. Show. Auzeni mneba muzeni neba atu wakwera. Mukulimbira mtima bati maule mukulimbira mtima bati. Basi ndikulimba mtima pochonati timu yakaita bwino. Okay. Ndiponso apapana amene atizapambwasa kwambiri. Sure. Simba mukuiziwa inu? Ndikuwuzanitu. Simba mukuiziwa? Simba? Ndikuiziwa ku Tanzania uku koma andi ana amene aja. Mubwera ku Lilongwe. Mubwera? Tiyeni bwerani ku Lilongwe mwa unyinji mpezeni Jafari mukwere Costa mubwere. Basi mene kokofunira basi timene tikaoneretu. Zikomo kwambiri tikulandirani. Ndibwera ku Lilongwe. Moto fire. Pamene ndakuonani apapa pano pachala pamene. Fire. Ya itathokoza kwa basi kuchokera ku Mangochi. Zikomo kwambiri ndakunyalirani mpano wanga ine ndi MC. Ayi zikomo kwa basi. Nditumbale wanga. Zikomo. Ine big man wa Yasa ndi. Okay, Makwana. Fire Fire za mpira, fire pasuwa. Zikomo ndakunyalirani mpano wanga zikomo. Zikomo kwambiri. Maule tukipasa moto. Maule amagwirana, maule ndi amozi. Ndikuti makosta achokera ku Mangochi kwa Mbaluku. Palibe amene amazesa stadium iniyo mboni ngati Nyasa Big Bullets. Maule amaikonda timu. Sutangokamba apa abweradi. Ndaziwa amene abweradi. Wadziwe? Chabwino. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni madzulo ano. Maule kapena inu ndasimba. Ife ndasimba ife. Simba? Ife ndasimba nditu. Ganyu za ganyu na Simba. Ife Simba ndikuwina 2-0. Bwerani tikuvulazeni limodzi. Abandi mofaya nditu Simba mbasiri kubulaso wese. Mubwere tikuvulazeni limodzi. Akuti mubwere azakuvulazeni limodzi ndi Simbayo. Masapota lwa Simba wasakupezeka. Ndikuti maule mukakhala uku Simba ikakhala uku. Mpira wamagoma yo bora abwere. Chifukwa akoza wamangokamba usabwera. Abwera azasapotere Simba. Azachite manyazi pochoka ndi mgolo wa zigoli. Muzachinya Simba zigoli zingati? Ayi akuziwa ni Mulungu koma tidzaichinya. Muzawina? Kaya 1-0. Kaya 1-0. Pepo ndo titapita. Koma muzawina. Tiwina. Chabwino. Muzatiitaneso. Chabwino. Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso mwene mukuimbira foni madzulo ano. Hello? Tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni madzulo ano. Kuno ku Lilongwe. Ku Lilongwe tiyankhuleni maule. Maule. Afika ku mzinda wa Lilongwe. Ndukuzani muwesera mwa maule mwe ndiwosiridzasiya sabura maule. Fire maule. Ndukuzani. Red and white. Anthu onse maule onse alipezeke kupingo. Tikiti mwagula kale? Agula kale tikiti. Jezi. Jezi tusili magule siludzazati zezeke apati. Majezi ali konko amuzidwa mazi zungulira mtaunimu. Chabwino. Ndithu. Tathokoza kwa basi chifukwa choti Fire. Tathokoza kwa basi. Tuwerengeko mauthenga ena amene atumiza kudzera pa foni ya m'manja kuti maule ndi mbambande tili ndi chikhulupiriro kuti tichita bwino. Moto kuti bu Golden Surgeon kuno kwa Manase. Aperekaponso line-up yawo apa Golden Surgeon kwa Manase akuti pa golo Richard Chimbamba kumbuyo Gomezani Chirwa Precious Samban Nixon Nyasulu komanso Hajiwali pakati akuti Chimwemwe Dana Macfarlane Ngwira Selemani Mishek Henry Kabich kutsogola kuti Babatunde komanso Anthony Funa amene wanda Golden Surgeon kuchokera kwa Manase. Tathokoza chifukwa cha uthenga wanu. Ena apa kuti ine Eneti Kakhobwe ndakwera Simba tonse amanoma takwera Simba kuno ku Kawale muzinda wa Lilongwe. Ayeneta kuti akwera Simba apweteke limodzi. Ena apa kuti Faleni Makunganya kuchokera ku akuti ku Chitipa maule azalira mukweza. Tathokoza kwa basi akuti maule azalira mukweza. Mwaswera bwanji? Ndasala masoba. Taswera, tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni madzulo ano. Ine ndi posta ambayo kuno kukasiya kulilongwe. Kulilongwe kukasiya, tiyankhuleni maule kapena Simba. Maule sanga maule sama ina magena alugoni. Komatu mubwere. Kulira kumeneko. Mungobwera ku stadium muzaone zimene kupanga Bullets. Mungobwera mukazandionatso tizapasane moni ikazata game. Osatawa ya. Ndipo siku limene lili kazata game ndikuzakupasani jenzi ya Bullets. Mwalolatu Bullets. Ababa tipangane kuti ikakangoluza Simba mukulowa Bullets. Ndiye kuti mukuziwa kuti Bullets ikawina. Okay. Ziko kabili. Kodi masapota Simba dakalipo ete. Karibu. Ena sawa mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Mwaswera bwanji. Taswera, tikudziweni komanso mmene mukuimbira foni madzulo ano. Kuimbira ku Nkhatabe Mr. Kazembe. Nkhatabe Mr. Kazembe, tiyankhuleni inu nda Simba kapena maule. Ine ndo Silva, koma pakati pano wazi za maule wa. Iwe ndikatundu zanga, iwe ndikatundu. Okonda ziko lako, fire fire. Fire. Ndafuse inu akazembe mukwera maule chifukwa chani? Inu ndi supporter wa Silva. Ndine Malawi. Ndine Silva koma ndine Malawi. Sure. Kodi masewera amene wa inu mwazikuyezeka kuti muzakwera maule chifukwa choti ndinu Malawi. Mukutha kuona kuti ndi masewera ofunikira motani ngati dziko komanso masewera mdziko muno. Ine masewera amene ndofunikira kwambiri. Chifukwa mpira. Ndikufunikira kwambiri chifukwa dziko limapesa cha mpira. Amene machoka dziko limkati mpira mawa ngombe mbabatunde. Ndikusange mtu wakunja kuti thandizo kuno Malawi. Sure. Ndikuti kuzosiyana kuza dziko lathu lino. Sure. Ndithu. Yeah, itathokoza kwa basi chifukwa cha maganizo anu. Dziko kwambiri. Mabanka akwera maule koma manoma akwera Simba. Etu anayo akuti kuteroko pachamati anayo akuti chani? Akuti akwera Simba. Akwera Simba. Ata asokesa kale mkanjo wa Simba. Apende usanaganize bwino ya. Usanaganize bwino eti. Anayo amatawa osadali osatengera amatawa. Ulendo uno sana Tukoyenda Malawi ndio kule timina. Eti. Eti ikupanga mbiri ya ziko anthu ena amanga ma business ena chani zambiri zikazi kuchitika pasiku limeneli. Yeah, itathokoza Kazembe kuchokera ku Nkhatabe. Yeah, itathokoza kwambiri kunyadira ndithu. Zimatha. Zimatha. Kodi ulendo uno sanabechere galimoto yona? Atabechera mawa kuteko lero tunaenda kubwera naye limodzi koma anatanganidwa pena pake. Ufunika Friday. Friday. Akoma Friday tikatili kumene kuli timu. Kuzakhala vuto lake ndi. Koma be iye abwera Friday. Koma tiona kuti zikhala motani. Pangani plan yoti tione tipanga motani. Apezeka basi. Amene kulilongwe ndinaye limodzi. Programu yake ndi ya Nyambwali Sports kucheza ndinu masapota amaule a Silver Strikers, a Wanderers, a Simba tikumva kuli masapota aswena a Simba momuno. Masewero a Bullets akumana ndi timu ya Simba FC pa Bingu National Stadium loweruka likubwera mu mpikisano wa CAF Champions League ndi international game ndithu kuzabwera anthu ochuluka. Anyono afotokoza kale apa zofunikira kuchita inu mapale kuti muzabwere mwaunyinji. Chigawo ichi tikupatsani mwayi tiyankhulane ticheze kutumizanso mauthenga amene mungatumizire masewera amene mukaona motani ndofunikira motani kutheka muli ndi line-up ya Bullets imene mufuna kuti ikazalowa imeneyo izagonjetsa timu ya Simba FC. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Taswera, tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni madzulo ano. Tikuimbira foni kuno kwakhama kumachinjiri. Kwakhama kumachinjiri. Ndinu ndani? Hello. Chisomo. Hello. Anisha Musa, tiyankhuleni madzulo ano, inu nda Maule kapena Simba? Maule. Ine ndina Maule wasoka. Inu nda Maule? Ndimvereni kuchokera ayi chabwino. Tipita ku Bingu loweruka lino. Tipita ku Bingu, mundimve kuchokera pa foni. Akumvera kuchokera pa screen, ndakumva mochedwa kwa basi. Amayi amene wawanda amayi Maule, ndipo last week yomweyi anakagula jezi kunyasa kuti akufuna apite ku Bingu. Ndeti athokoza anthu azimayi ngati otere ndi azimayi ofunikira mu mpira. Ndasangalala kwa basi, tayankhula mwini ndi azimayi okwana olo 4 olo 5. Program imeneyi zimene zikusonyeza kuti ayi masapota amayikonda timu ya Mabulo. Sapota wa Bullets ali pena paliponse. Tizathokoza azimayiwa akamabwera ngoma masuka. Ndi funso lina Anyono, mwina tisanamalize. Chinsinsi chanu masapota a Bullets kubwera mwa unyinji kumasewero ndicho chimakhala chili pati? Tisanamizanepo pano, tikapanga compare ndi matimu akuluakulu amene ali m'Malawi muno, tukamba za Silver Strikers komanso Mighty Wanderers amene ali masapota ako ambiri, koma Maule amabwera ambiri kusiyana ndi mwina matimu enawa. Chinsinsi chanu chili motani? Tinene kuti kapena kuti ndi figure imene imabwera ku stadium ndi ambiri kusiyana ndi inuyo Maule. Chinsinsi chanu chili patipo? Amati mu umodzi muli mphamvu. Sapota amafunira kumfikira, amamva kukoma. Ambuyo muja mukumbukira kuti mwina kunali khobwe m'mageti, anthu kumamenyana, amakhala kuopa suti kulibe masapota zena amene amafunabe kubwera kuposera pamene paja, koma amaona ngati zinthu zimene zinkachitika poyamba zikadalipobe. Tikuamuona ku stadium kukuzaza chifukwa cha ndondomeko zimene zasatidwa ndi Nyasa Big Bullets. Zinthu ngati zimene zijazo zimafuna zonse zitafalikira ku matimu ena, zizakhala zinthu zabwino kwambiri. Kumfikira sapota pena paliponse pamene ali. Sapotanso kumtenga chimodzimodzi ndi muli inu, osati ayi ine ndili pamwamba ndisamve maganizo a sapota. Zinthu ngati zija zimabweza masapota pasi, ndiye masapota timawandikana nawo. Iwonso akatiuza chinthu, ngati apa akutiuza chinthu, tipita ku tekiniko tikanena, tipita kwa akuluakulu tikanena, ifeyo ndi bridge yawo yowakambira. Ndiye chinthu ngati chimenechi chacho timapezeka kuti tikulumikizana nawo, tikumanga chimodzi. Sizimatengera kuti kaya mwagonja kapena mwapanga draw. Ayi, si Mpalestina amene Mpalestina mutaluza mubwerabe chimodzi kwambiri kwake. Mumpira muli kuluza kuwina draw. Muone tinaluza kandi Wanderers game ina yake last year season yatha pa 26 September. Munaona zimene zinachitika, sapota onse anangotuluka ground, anangotuluka stadium ndikumapita. Ndi zinthu zimene zimafunika zimene zija, ndiye umafunika makumana pafupipafupi kumawuza amene kuyendera timu. Mmene nena za macoordinator, tili macoordinator, tili ndi atsogoleri machama na mazoni, tili ndi ntchito ngati zimene zijazo. Apanso teka ma district, ngati kunoko kukubwera district, ndoti ife tingokhala pa nation, apa pakhala district imene ijayo aziyenda ndikumakambirana ndi mazoni, azibwera amatiuza ife tizipitisa ku bodi. Chimodzimodzi ku Lilongwe azitiuza ife tizipitisa ujani ku bodi, ndikuti pamene pajapo tili nawo limodzi, sangakhumudwe nafe. Ndi chachikulu chimene chinsinsi chachikulu chimenecho, kufikirana ndi sapota, kukhala naye chimodzimodzi ngati ana kamodzi. Chabwino, timveko awiri omaliza, kenaka tikwangule tipyede programu yathu ya Nyamwali Sports. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Yes bwana, taswera. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira foni. Ndikuimbira kuno kulilongwe kwa Chinsapo, ndine Grembo ine. Kwa Chinsapo, tiyankhuleni, Simba kapena Maule? Ndi Maule, ndayona limene ali pamenepo. Nonse ndi Maule. Palestina weniweni amene. Maule tu osatiwachibwana. Kwambiri kwake. Simba simukuiopa? Ayi, chimene chichitikapo mukudziwa bwana. Sindikuziwa, ndiuzeni bwana. Chifukwa choti mpira ndi wa malamulo, Koma chikanaka kuti panalipo malamulo. Tikanamuona Pasuwa kuti akambenye 45 minutes ndani ya matake. True. 45 minutes yomalizirayo. Tikangompasa uyu wakulizevu kuti anyamata akangotenga makandula zikausaka mmene muchampira. Chatama. Chatama ameneyo pano. Pasuwa tikanampasa akangolimenya 3-1. Basi awanda zikapasanga zipenda panga kusangalalapo ndi kawaniko. Koma ife tikaimenye 3-1. Second half ndikunoza peja kama iyo. Ana yona ngono kuti anyamatala usake mpira ndi makandulo ground iyo. Iye chabwino. Koma kuti tamba ya muloba tikamusika masula yemweyo. Ndiyo tikakukhala 4-1 basi. Chimwe chikakhale chimenechi. Iye itathokoza kwa basi. Ndikupira kuti ndikupita ndi family yanga yonse kumene kosa Sure. Chabwino. Majezi mwagula kale majezi ngati. Chabwino zabwino zonse achimwena ngati tikamenye molalo 90 minutes. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwa basi. Inunso kukhala otsiriza mu program imeneyi kutiimbira foni madzulo ano program ya nyambwali tingowerengakonso mauthenga angapo atatu otsiriza madzulo ano awa kuti mpira usanathe aganyu akakhala atuluka kale mu stadium amene wanda Enoch Bangula kuchokera ku Tcholo zona akuti game isanathe ati maule akakhala zokuti iya akuti aganyu azakhala atathawa ndimana tinu ndawandirazi sizo zimene mwayamba kuyankhula basi mukuti maule akathawanso chani zimene alemba ndiwerenge zimene alemba mpira usanathe maule akakhala atuluka kale mu ground Enoch Bangula kuchokera ku Tcholo zimene alemba akulira amene ndikuwerenga ma SMS ayi ndi aganyu amene ndaganyu waganyu pajama mauthenga awiri omaliza akunena kuti Simba ndi timu yayikulu inu maule mwachepa ndinu ana ang'ono chabwino akuti ndinu ana ang'ono anyono timalize programu yathu ya nyambwali ndifunso ili lomaliza kuti maule game iyi ndi international game mukusewera ndi timu yoti ichokera ku dziko lina maule yasewerako matimu ochuluka ndi matimu ochuluka kwa basi yasewerako ndi matimu ona kuti amaiko siyana inuyo ngati maule pride yanu mumakhala nayo motani mukamayiona timu yanu ikusewera mpikisano waukulu ngati umenewu CAF Champions League masapota mumamva bwanji pa stand paja mukamayipatsa molalo mumamva motani masapota mukusewera mwina ma international games ngati amenewa komanso ndofunikira motani kwa inu ngati amaule Nyasa Big Bullets. Choyambira ndikathokoze bodi ya Nyasa sigonja ni ndalama zambiri kuti ukalowe kukafu koma amazipereka ndiumakamenya magemu kuti tuluke sa givabe mwina anthu samaperekaso mpata kuti siku lalero angakene kuti tikamenyeso kafu chinthu ngati chimenecho ife ngati mapalestina timanyadira kwambiri mabwanawa. Chachiwiri tionana chinapita Banda maplayers ambirimbiri akumenya maiko akunja anyasa Big Bullets achina Petro achina Mkwate amakaonedwa atu kumalo ngati kumene kujako chinthu chimene chikupereka mapu osati Nyasa Big Bullets yokha koma dziko lonse la Malawi ndi chinthu ngati chimene chacho kwa ifeyo ngati mapalestina chimatinyadisa komanso timadziwa timu yathu panopa ili pa level ina yake inapita ili pamwamba kwambiri ndi chinthu ngati chimene ngati mapalestina timanyadira kwambiri. Uthenga wanu ndotani otsiriza kwa masapota yamuyankhulane ndi masapota a Bullets uthenga wanu ndotsiriza ndotani lero lachitatu mwasani masiku awiri lachinayi ndi Friday loweruka pa ground. Ndapemphe mapalestina kwina kulikonse kumene ali kuti amene tingathe kukwanisa tiyeni ku Bingu tikayipase molalo timu yathu ya Nyasa Big Bullets supporter ndi player number 12 penalty player number 12 kungofika iyo cha maplayers athu amakhala ndi kulimbikira koma apasa chilimbikiso china chake ndiyenda apemphe kuti tiyeni tipite maunyinji pali anthu ena ali kutali ena mwina akasegula maledio ali mzipatala ena ali ndende kumene tikuwapempha kuti tiyeni tiikize mmapemphero siku limene lili tikathe kukapambana ena akayanika mabatire kuti amvere game imeneyi tapemphe kuti tiyeni tiikize mmapemphero amati mumozi muli mphamvu ife sitimadandaula kawirikawiri kutiku ngati akubwera kuzati tukwana ndikuti pena pake sipali bwino tikuyenera kutani tikuyenera kukonza ndikuyankafunso lanu loyamba lija tikuyenera kukonza ndi mpalestina wina alese amene ali ndi vuto zimene zimachitika ndichoti mwina mwake ungomva ta yachinya. Mwina mwakena amatha kugwa ndi BP, koma akhale azikhala ndi chiyembekezo kuti gemu tiwina. Anthu ambiri akhala kumwalira, enanso ife osaziwa, ndi azikhala ndi chikhulupiriro kuti gemu iyi tiwina, mpaka azidikira mpaka 90 minutes. Asamakhale kuti mwinake mpira ucha watentha, iyi wachinya wina, iwo aja ukagwa, azagwa mwina mwake Bullets kuchinya 4-0, ndenda 4-1. Ndenda apemphe kuti tiyeni tizikize mmapemphero, ndi gemu yayikulu, Simba ndi timu yayikulu. Ndiye tiyeni tizikize mmapemphero kuti gemu iyi tikatha kukapambana. Amati mu umodzi muli mphamvu. Anzanga achina Chengeni Gumbala, achina Achibodi, ndikupempha ndi supporters committee yonse, tiyeni tikagwire ntchito. Anzathu akulilongwe supporters committee, komanso Mzuzu yonse akubwera supporters committee, tikuwapempha kuti tiyeni tikagwire ntchito mozipereka, tikapereke support, tauze ma supporters athu. Ndikupira kuti wiki iyi akhala akuyenda mwinake kupanga misonkhano kuti ku stadium kukazaze. Ndiye tauze tikasapotere 90 minutes, osakagonja. Pano ndi pakwathu, aziwa asimba kuti afika ku Malawi. Ku Malawi anthu amakonda masewero ampira, amatha kusapota. Nde gemu iyo katiyeni mwaunyinji, zitoliro zikupezeka mtaunimo, titenge zitoliro tikapokosere mpaka 90 minutes. Ndathokoza acheya kuti munabwera program ine ya Nyambali Nyambali madzulo pano kuyankhulana ndi masapota, mwacheza ndi masapota, timakunyadirani kwa basi. Zikomo kwambiri, nenso ndakunyadirani. Mibawa imaoneka paliponse, musasiye tima umene Nyambali Nyambali ikukhola fans kwambiri, mukuona mwachita kudula pamene popo. Ndiye musasiye, komanso ndikuzeni ti Mande tikamabwera uku muzatiyitani mutawina, titayimenya Simba. Langizo langa limodzi, musakalole sapota akachole khobwe. Zinthu zimene zijazo Musayankhe basi, tamaliza. Zinthu zimene zijazo zinatha, tinazithetsa tokha. Ya, inathokoza cheya. Zikomo kwambiri achimwene. Limene tatsirizira, takwangula, tapyedera programu ya Nyambali Nyambali Sports pano pa Mibawa Television. Timayipatsa moto maule jezi yokongola ndavalayi, nanena kuti tikamba pamapeto, tikamba masewero akatha asimba loweruka pa. Tithokoze inu amene mwatiyimbira foni madzulo ano, ena mwatumizira mauthenga, ena sindathe kuwerenga, ena ndikudziwa kuti mudakondetsetsa kuti tikadayankhulana, koma ndi nthawi imene achitira yapanga njiri. Kufikira tsiku lina tizakupasaninso inu mpata, kufika tsiku ngati la lero, sabata yamawa, osadandaula yayi, programu iyi ndi ya inu masapota. Mwapadera ndathokoza nzanga amene ndagwira nawo ntchito pamakina kuonesesa kuti chilichonse chitheke, panali Emmanuel Tambala, pa kamera panali pa Wonderful Chaipa. Ine dzina langa ndi Mphatso Chakhaza, ndikufunani kukhala ndi madzulo opambana. Tingonena kuti maule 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 mofaya. Bye bye.